Ulun suah dah maharap-harap, urang kan maundang dua malam tuh, imbah magrib sabuting, imbah isya sauting. Yang imbah magrib ni habis batahlil, badu'a, disurungi hidangan, ada sup hayam panas awan ikan nila basambal acar. Nyaman makan nasi panas, cuman handak batambah kaganangan, imbah isya masih ada sauting lagi. Maka yang imbah isya ni bos material dan perumahan, kawa dibayangkan apa hidangannya. Jadi ulun kada batambah. Jar kawan ulun, napa kada batambah, Guru? Saya bilang, ulun masih ada sauting lagi. Ayuha pian batambah. Kawan saya bahimat batambah, tabalik-balik ikan nila tuh, tatinggal karongkong cuman lagi. Ulun malihatakan haja. Sakali imbah isya tulak, habis tahlilan, habis badu'a, yang keluar asli bubur kacang. Hih, menyesal aku. Caka tahu tadi batambah di sana. Kada boleh kita maharap-harap punya orang tu, kada boleh. Makanya kita ini selalulah jangan maharap kepunyaan orang. Kalau inya rezeki kita sampai haja tuh. Bini jangan berbuat apa nang kada disukai laki. Apa yang kada disukai laki? Bini kada boleh membanding-banding lakinya dengan laki tetangga. Apalagi laki tetangga tu mantan masa lalunya. Itu rawan kecelakaan. Abahnya ni ja 5 tahun bakeluarga, kada tatukar kendaraan sauting-uting. Jangankan manukar kendaraan Nmax, manukar kendaraan remix haja kada tatukar haja. Coba lihat laki Ijur sebelah tuh. Nah, hanyar setahun berumah tangga, dua kali berganti kendaraan. Semalam PCX, wahini Nmax pulang. Kawa apa ada ditukar? Maka mantannya pulang. Laki-laki mana yang tak terluka hatinya? Bila dia dibanding dengan mantan masa lalunya. Itu namanya film Suara Hati Suami. Yang ada di Indosiar tuh film Suara Hati Istri manjang. Ada Adel. Orang kalau sudah terbiasa menyambati orang, jangankan orang, penceramah gin sambatinya. Bila penceramah tu lakas datang, yat, yat, ya lakasnya datang. Orang belum aapaan ja. Sesalah tu handak umpat sarapan tu ja di rumah panitia. Han, salah jua. Penceramah lambat datang, sambat jua, yat ja, lambatnya datang. Mantang-mantang laris datang terlambat tarus. Apalagi ulun selalu mengaku di YouTube kalau ulun ni mirip Afgan. Sesalah ada nang bapandir tu. Ma ja kada mirip lalu, ujar sidin. Ja pang kaya Afgan, sakalinya kaya Datuh Maringgih, jar. Apa jar ibu-ibu? Tak seindah apa yang kubayangkan, jar. Han, tu urang kabiasaan nyambati urang ja kaitu tu. Kadada lagi nang disambati, penceramah sambatnya. Hah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu, jamaah yang ulun muliakan, wabil khusus kepada tuan-tuan guru, orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan ini, yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih ulun sampaikan kepada segenap panitia dan pimpinan. Terima kasih atas kesediaannya yang telah memberikan waktu dan kesempatan guna agar supaya dapat mengisikan, insya Allah, mudah-mudahan pertemuan kumpulnya kita di tempat ini akan mendapatkan tambahan berkah dan manfaat yang sebanyak-banyaknya untuk kita semua, manfaat di dunia, lebih-lebih manfaat di akhirat. Amin, Allahumma amin. Ma'asyiral hadirin, jamaah yang mulia. Hikmah kebaikan, keutamaan, keistimewaan bagi kita yang mengagungkan akan hari kelahiran junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berkata oleh sahabat Ali karamallahu wajhah. Sahabat Ali ini adalah sahabat Nabi. Sahabat Ali adalah sepupu Nabi. Sahabat Ali adalah menantu Nabi. Sahabat Ali adalah pintu gudang ilmunya Nabi. Kata Nabi, "Ana madinatul ilmi wa Aliyun babuha." Saya gudang ilmu, tapi sahabat Ali pintunya. Apa jar sahabat Ali? "Man azzama maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam wa kana sababan liqiraatihi la yakhruju minad dunya illa bil iman." Kata beliau, barang siapa yang mengagungkan akan kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam dan dia menjadikan sebab tadi dibacakan tentang cerita kelahiran Nabi, semua panitia jamaah di sini menjadi sebab tadi dibacakan cerita tentang kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka keistimewaan yang didapat pertama, la yakhruju minad dunya illa bil iman. Dia tidak akan keluar dari alam dunia kecuali membawa iman. Wa yadkhulul jannata bighairi hisab, dan masuk ke dalam surga tanpa hisab. Kita ni kalau handak masuk surga liwat jalur hisab, tipis harapan. Amal sedikitannya tu gin tacampur-campur pamir. Katuju bangat bila dipuji urang banyak baamal, bila disanjung urang tasanjung, lama-lama jadi urang aanjungan. Bilanya baamal kada disanjung, lalu maraju, tasinggung, jadi urang parajuan. Jadi amal kita sedikit cuman dapat pahalanya, dusa banyak. Nah, ehonya kurangi, ehonya kurangi, baawau. Di mana? Mic-nya ehonya kurangi. Mantul suaranya. Ya. Dusa kita banyak, amal sedikitannya. Dusa menyambati urang ja kada kaitungan. Orang kalau sudah tabiasa menyambati orang, jangankan orang, penceramah gin sambatinya. Bila penceramah tu lakas datang, yat, yat, ya lakasnya datang. Orang belum aapaan ja. Sesalah tu handak umpat sarapan tu ja di rumah panitia. Han, salah jua. Penceramah lambat datang, sambat jua, yat, ya, lambatnya datang. Mantang-mantang laris datang terlambat tarus. Ah, ini pas mic-nya, jangan diubah lagi. Pas dah. Mic-nya pas. Apalagi ulun selalu mengaku di YouTube kalau ulun ni mirip Afgan. Sesalah ada nang bapandir tu. Ma ja kada mirip lalu, ujar sidin. Ja pang kaya Afgan, sakalinya kaya Datuh Maringgih, jar. Apa jar ibu-ibu? Tak seindah apa yang kubayangkan. Han, tu urang kebiasaan nyambati urangnya kaya itu tu. Ada lagi nang disambati penceramah sambatnya. Hah, kan ngalih kalau orang kalau sudah tabiasa nyambati urang, hari-hari ini mau kada nyambati urang, gatal muntung. Kaya urang kebanyakan makan gangan keladi yang kada baasam. Makanya bila orang suka menyambati urang, itu namanya kurang asam. Orang gangan keladi itu kalau kada baasam, gatal. Hari-hari urang disambati. Nang disambati panau orang, surang bakurap. Hah, kan parah lagi. Mun sama ha kita ni pada bapanau, ha gin apa nyambati urang. Cuman bida panau aja, panau kawan tu bulat kaya duit pink. Panau kita halus kaya sisik ikan, tapi berumut ke bawah. Sama ai pada bapanau jua. Nang disambat kurap urang, surang bakurap jua. Cuman kaandakannya kada sama. Kurap urang tu andakan di pohon gulu. Jadi kelihatan urang kurap kita di bawah katiak. Tapi kalau bagaru sama pada baguyangan rumah. Hah, mun sama ha pada kaka itu kada usah nyambati urang. Kadang-kadang jua nang disambat kada betul jua. Kadang-kadang cerita tu kada cucuk kenyataan. Ha, kada cucuk kenyataan. Ada kisah anu urang Banjar bejual itik. Bukan, urang Banjar liwat di satu kampung, di kampung tu ada pengantinan. Lalu jar urang Banjar, "Sopo sing mantin, Mbak?" Jar urang Jawa, "Boten ngertos." Oh, jar sidin, boten ngertos pang pengantin. Dikira sidin ngaran pengantin tu boten ngertos. Padahal maksud boten ngertos tu kada tahu. Virallah cerita di mana-mana ada pengantin namanya boten ngertos. Sakalinya minggu hadapan liwat pulang di kampung yang sama, pas ada urang mati. Batakun pulang urang Banjar, "Sopo sing mati, Mbak?" jar. "Siapa yang mati?" Oh, jar urang Jawa, "Boten ngertos." "Uma limbak marasnya," jar. "Hanyar seminggu imbah kawin dah mati ha. Kabanyakan minum keriting daing loko," jar. Nah, kan timbul fitnah jadinya. Kenapa? Karena ada yang suka menyambung cerita nang kada baik tentang orang. Maka kata Imam Luqmanul Hakim, kita ni katuju bangat menyambat nang kada baik daripada menyambat nang baik. Mun ada anak urang tu baik kalakuannya, kulir becerita. Tapi kalau ada kejadian, sebulan ceritanya kada baampihan. Karena kita ni umumnya suka mencari nang kada baik. Coba kita lihat. Kalau kita menukar baras, bahari kan masih baantah tuh. Kami sana antah ngarannya. Karena ada banih-banih tuh. Kalau kita menampi baras, yang diipi apa? Antahnya. Ada lah urang maipi baras. Kaina bila sudah segantang itu kan 14 canting. Dapat antah setengah canting, berita keluar apa? Banyaknya antahnya. Padahal jauh banyak baras pada antah. Antah setengah canting, barasnya 13 canting setengah. Tapi yang muncul antah, bukan baras. Jar Imam Luqmanul Hakim, coba nak kita uji apa yang suka dinilai orang. Membawa kuda sikong, tunggangi din bedua. Sakalinya sampai di tengah jalan, orang menilai nang kada baik. Ini jar orang, iya bapa, iya anak, sama kejamnya. Masa kendaraan satu dipakai bedua? Lah kan salah kan? Akhirnya, ujar Imam Luqmanul Hakim, nak kita turun sikong. Ikam turun, tuntun kuda, abah di atas. Biar orang menilai kena baktinya anak dengan orang tuha. Sakali betemu orang banyak, apa kata orang? Kejamnya nang tuha ni wan anak. Nyamannya maungkung duduk di atas, anak duduk betarik kuda. Salah lagi kan? Karena yang dinilai salahnya. Kalau begitu kata Imam Luqmanul Hakim, nak behurup. Ikam di atas, abah di bawah menarik kuda. Sakalinya betemu orang banyak, orang banyak bepandir pulang. Model beginilah jar urang anak durhaka. Nyamannya nya maungkung di atas, kawitan tuhuk betarik kuda di bawah. Salah lagi. Ujar Imam Luqmanul Hakim, nak supaya orang jangan menyalahkan kita lagi, sudah turun bedudua. Akhirnya kuda dituntun. Sakali betemu orang banyak, orang banyak bilang, iya anak, iya abah, sama, masa kendaraan kada dipakai. Hah, kan salah lagi. Kenapa? Orang itu suka mencari salahnya. Jadi bila ada orang bercerita nang kada baik, jangan langsung ditalan. Apalagi orang tu kada katuju wan orang tu, mangkin lagi. Karena sebaik apapun kita, di mata orang nang kada suka wan kita, tetap salah. Maka itu kita kada usah menyambung cerita. Kata kiai yang dari Jawa kemarin ceramah nu kami sana, ujar sidin, orang nang suka menyambati orang tu kebanyakannya lalakian. Tapi kada seberataan, cuman kebanyakan lalakian. Kalau bibinian memang sudahnya, sudah bawaannya, ujar sidin, bukan ulun. Kalau kita ni handak liwat jalur hisab berat, tapi ada jalur khusus. Apa amalannya? Bila bulan Maulid kita agungkan kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam, semangat yang tinggi, sama-sama memuliakan Nabi, meagungkan Nabi, mencintai Nabi. Makanya hari ini kita handak hujan labat kah, kada masalah. Kada masalah, karena kita senang sudah dapat hadir di majelis yang disenangi oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cuman kata Imam Abu Hanifah, penyebab iman itu diambil Allah. Maka itu kita sehebat apapun kada boleh merasa aman. Maka senantiasa ada kekhawatiran. Maka kita selalu berdoa, "Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah." Cuman kata Imam Abu Hanifah, ada penyebab yang dikhawatirkan mati kada beiman. Imam Abu Hanifah itu orangnya kada sembarangan. Sidin kada mau bepandir kecuali dalam keadaan baudu. Amun kada baudu, kada mau bepandir. Halo, puga ceramah tiga mikrofonnya. Ini ada tanda-tanda bebini tiga sako. Ini tiga mikrofon. Sampai manambat ku tadi. Hah. Imam Abu Hanifah tu kada mau bepandir kecuali baudu. Sidin kada mau menyambung cerita yang kada baik tentang orang lain. Apa jar sidin? Penyebab yang dikhawatirkan mati kada membawa iman, satu, karena tidak bersyukur dapat nikmat iman. Mestinya kita orang beriman ni bersyukur haja. Apa yang terjadi itu tidak terlepas dari kehendak Allah. Hidup jangan mengeluh, hidup jangan resah, hidup jangan susah hati. Handak hujan labat maraha, sandal hanyut kada sandalku jua. Sandalku diangkatakan panitia dah, apang mikirakan ngintu. Kenapa? Lah yang terjadi kan semua kehendak Allah. Kita tidak bisa menghindar daripada takdir yang Allah janjikan. Kalau kita ni cuman bisa berdoa, berusaha, memilih, bekerja, keputusan Allah punya. Amun kita handak jua berangkat umrah ke Makkah, amalkan surah Al-Waqiah setiap malam. Setahun maamalakan kada jua berangkat, tambahi baca surah Yasin. Kada jua berangkat, baru baca surat tanah, jual. Duitnya setorkan. Berangkat apa kada urusan Allah. Apa kita payahnya? Untuk apa kita susah hati? Kenapa kita ni salalu susah hati, resah hati? Karena dunia diandak di hati. Dunia ini jangan diandak di hati. Kalau diandak di hati, nanti bisa sakit hati. Coba ibu-ibu, saya mau tanya. Di Indosiar itu kan ada berita nang gosip-gosip selebriti itu. Itu kan para artis kan muncul. Ada dak Raffi Ahmad tuh? Raffi Ahmad tuh, Bu, gagahnya bida-bida tipis awan ulun. Ha. Kada jauh bida. Tapi ketika Raffi Ahmad kemarin menikah, ada dak ibu-ibu yang terluka hatinya? Ndak ada. Kenapa? Kada pernah maandak Raffi Ahmad di dalam hati. Cuman kita mengagumi Raffi Ahmad itu orangnya gagah. Masukkan, Bu, ke dalam. Maraha bakakajal. Tapi kita kada maandak di hati. Makanya Raffi Ahmad menikah, kita kada sakit hati. Tapi kenapa laki sampian menikah pulang maka tahambur mangkuk di rumah? Padahal lakinya tuha dah, umurnya 70 tahun, bajalan gin taundur tamaju, dua kali manjuung tajuramba, tapi dipalarakan banar. Padahal kebetulan, mun laki tuha handak kawin pulang, kebetulan kawinakan malaran badua maharagu. Jadi amun saikung handak tulak, saikung nunggui, nyaman lagi. Ini kenapa dipalarakan sampai ada nyanyinya, wanita mana yang tak terluka hatinya melihat suaminya bersama wanita lain. Itu ada di film Indosiar. Ha. Tapi kenapa Raffi Ahmad yang gagah menikah, kita tidak terluka? Karena kita kada pernah maandak sidin di dalam hati. Maka dunia jangan diandak di hati. Kehidupan sudah ada yang maatur, rezeki sudah ada yang maatur, hari ini hujan sudah ada yang maatur, kita tinggal menjalani, jangan susah hati. Ada kisah di zaman dulu, orang handak lari dari takdir, tapi kada bisa. Ada orang bahari lihai maramal nasib orang. Menurut ramalannya, anak orang ini ada ciri-ciri mati disambar buhaya. Mama abahnya takutan kalau-kalau ramalan jadi kenyataan, maka pindahan ka gunung, rumah nang di pinggir sungai dijual habis, biar anaknya kada lagi ka pinggir sungai. Sakalinya anaknya ganal-ganal, bisa manggani abahnya bagawi ka sawah, bawa cangkul, asik mancangkul tanah, cangkul-cangkul, tacangkul batis, luka, badarah, infeksi, bananah, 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 buruk, mati. Setelah diselidiki kenapa, ternyata cangkulnya cap buhaya. Nah, lapas buhaya laut, buhaya darat menyambar. Maka padahakan nu laki pian, bila batukar cangkul, jangan cap buhaya, cap hayam haja. Jadi kalau inya mamatuk kada mamatii. Siapa yang sanggup lari dari takdir Allah? Kada bisa. Ada ulun tabaca di YouTube tuh, tatonton. Ada di zaman dulu katanya cerita, cuman kenyataan tidak ada. Ceritanya ada di zaman dulu namanya Adul. Bakawan baik dengan malaikat Izrail. Dikira Adul karena bakawan baik bisa mati diatur. Rupanya kada kawa jua. Malaikat Izrail tabaca takdir isuk Adul bakal dicabut nyawanya. Kada nyamanlah malaikat Izrail mencabut nyawa kawan kada bepadah. Baik datangi haja malaikat Izrail, datangi ai Adul, bapandir malaikat Izrail, "Dul, minta maaf, hari ini ulun membawa cerita yang kurang menyenangkan." Jar Adul, "Ngapa garang? Ikam Dul ai isuk bakal dicabut nyawa." "Waduh," jar Adul, "kanapa maka ulun nang dicabut? Ulun kan masih anum, sawit hanyar babuah, anak masih halui, bini masih bungas, kaina diambil urang," jar Adul. "Napa kada Ihak nang di sebelah rumah tu haja?" jar Adul. "Ihak tu dua kali dah mati bini," jar sidin. "Sadangananya mati jua." Ujar malaikat, "Dul, masalah ajal kada pandang umur. Tuha anum kalau sampai ajalnya tetap mati." Ma, jar Adul, hurupilah. Ini kan cuma rahasia kita berdua. Ihak kada tahu jua. Apa gunanya kita berteman, jar Adul, kalau kada bisa membantu teman? Jar malaikat, teman, teman jua. Ajal, ajal jua. Coba pang, jar Adul, melihat mana catatan amalnya, anu, takdirnya. Sakali dilihat oleh Adul, ngarannya paling atas. Cari 4-5 tahun, 10 tahun akan datang, hanyar ada ngaran Ihak tadi. Uma, jar Adul, awitnya tuha ni, nang tuha ni hidup. Maka sudah tuha 10 tahun lagi hanyar mati. Ayu haja Adul mun kaitu, karena kada kawa dihurupi, kada papa ai. Tapi ikam malaikat ai jangan bulik hulu. Nah, karena hari ini terakhir kita bakawan. Ulun handak manjarang banyu, kita ngopi haja, makan wadai. Karena kisah hakun, padahal mana bisa malaikat ngopi. Tapi kisahnya haja. Sakalinya ngopi ai malaikat, makan wadai, kakanyangan, tasandar, taguringan. Adul punya pendapat, inilah kesempatan merubah takdir. Ambil Adul buku catatan takdir, hapusnya ngaran paling atas, hapus ngaran paling bawah, ngaran Ihak pindahnya ke atas, ngaran Adul pindah ke paling bawah. Sakalinya tabangun malaikat, lalu malaikat bilang, "Nyamannya Dul banyu ulahanmu, wadainya nyaman, sampai taguringan aku mamakan." Maka jar malaikat, "Sebagai ucapan terima kasih Dul, ulun kada jadi mencabut nyawa nang paling atas, ulun mencabut nang paling bawah haja." Nah, selamat am, jar Adul, kada kawa bukah ke mana-mana. Makanya kita ni hidup bersyukur haja. Kalau inya rezeki kita sampai haja tu. Amun kada rajaki kita, kada bakal sampai. Diharap kah kada kah, kalau rezeki kita dapat. Tapi diharap kah kada kah, mun kada rajaki tetap kada dapat. Nah, makanya kita jangan maharap-harap. Bila ada orang maundang bahaulan, tulakan. Jangan maharap hidangan. Orang batahlil, kita batahlil. Orang badoa, kita baamin. Ada hidangan keluar, makanan. Kada ada hidangan, bulikan. Bila dudi maundang pulang, jangan tulakan. Nyaman haja hidup tuh. Napang maharap-harap beturang. Makanya ulun dipasani guru ulun, mun tulak ceramah kada boleh maharap-harap. Mun lapar makan hulu, mun ada tambang bawa duit, jangan maharap-harap. Maharap amplop kada boleh. Bila diberi amplop, terima. Bila kada diberi, takuni, mana amplopnya, nyaman haja urusannya. Ulun, Bu ai, kada suah makan duit ceramah jua. Ulun dari tahun 2022 bulik-bulik ke Banjar sampai wahini. Duitnya samunyaan ulun bangunakan ke pesantren kalau hitungannya. Ini baru siap, 1,5 M habis, tiga tingkat. Tapi masih ada tahutang lagi 300 juta. Kada apa-apa. Jadi ulun bila diberi pian, hagin pesantren. Jadi pahalanya mengalir, jariah ngarannya. Bila anak santri kami belajaran, pian panitia dapat jua pahalanya. Bila dipakai mangaji Quran, dapat jua. Kan nyaman haja. Ulun kada suah makan duit ceramah. Ulun di rumah makan nasi. Heh, bebungulan makan duit ceramah nangapa? Mau kalulunan. Jadi kita jangan maharap-harap. Orang maharap-harap tu yukhayyab, dikecewakan. Dalam kitab Hikam, kalau kita ni maharap-harap kebaikan orang, dikecewakan. Makanya ujar Imam Hatim Al-Asam ketika ditanya oleh Imam Ahmad bin Hambal, apa amalan supaya hidup ni nyaman, supaya hidup tentram, supaya hidup damai, apa amalannya? Ujar Imam Hatim Al-Asam, empat yang diamalkan. Pertama, kalau orang salah awan kita, maafkan. Hagin apa kita maangkat-angkat? Yang kedua, jangan membalas salah. Karena kalau kita membalas salah, bisa terlebih. Orang manyumpahi kita, sakali kita membalas sampai ke datuknya gin sumpahi, kan talimpua tuh. Makanya nang bagus jar guru kami, jangan berbuat apa nang kada disukai orang, tapi berbuatlah apa nang disukai orang. Nyaman tuh hidup. Boleh praktikkan dalam rumah tangga. Bini jangan berbuat apa nang kada disukai laki. Apa yang kada disukai laki? Bini kada boleh membanding-banding lakinya dengan laki tetangga. Apalagi laki tetangga tu mantan masa lalunya. Itu rawan kecelakaan. Abahnya ni ja 5 tahun bakeluarga, kada tatukar kendaraan sauting-uting. Jangankan manukar kendaraan Nmax, manukar kendaraan Remix aja kada tatukar aja. Coba lihat laki Ijur sebelah tuh. Nah, hanyar setahun berumah tangga, dua kali berganti kendaraan. Semalam PCX, wahini Nmax pulang. Kawa apa ada ditukar? Maka mantannya pulang. Laki-laki mana yang tak terluka hatinya? Bila dia dibanding dengan mantan masa lalunya. Itu namanya film Suara Hati Suami. Yang ada di Indosiar tuh film Suara Hati Istri manjang. Ada Adele. Suara Hati Suami dia ada, jadi aku beulah surang. Nah, laki jua jangan berbuat apa nang kada disukai bini, aman. Nah, apa nang kada disukai bini, laki kada boleh memuji wanita lain di depan istrinya. Itu rawan mangkuk tahambur. Kalau handak memuji, pujilah bini surang. Bilang istri kita, "Dek, dek, indahnya bulan tak seindah wajahmu." Padahal kadapnya minta ampun. Ini bini orang nang dipuji. Selalulah berbuat apa nang disukainya. Kalau bini handak batukar jilbab, tukarakan. Bini handak batukar baju seragam, tukarakan. Bini handak batukar kalung, tukarakan. Bini batukar galang, tukarakan. Asal ada duitnya. Bini kaitu jua, napa kahandak laki, turuti. Laki handak minum kopi, ulahakan. Laki handak makan lempeng, lempengkan. Laki handak kawin pulang, kawinakan. Heh. Ada pang kisah, orang ni handak babini dua, tapi kada wani awan bini. Tapi maakal, pura-pura garing basembungkon awan tapih, jar. Jar nang bini, "Ngapa pian?" "Garing aku," jar. Jar nang bini, "Garing apa?" "Tahu," jar. "Ai, biasanya," jar nang bini, "kada penggaringan, kanapa maka penggaringan?" "Tahu," jar sidin. "Kaluku abahnya ai ada nazar haja nang bini kada dibayari." Ujar urang, "Bah ai, bila ada nazar kada dibayari penggaringan." "Hiih," jar, "ulun ada nazar." Jar nang bini, "Napa kada dibayari?" "Aku kada wani," jar, "kaluku ikam sarik," jar. "Bah," jar nang bini, "apa nang kusarikakan? Kalau untuk kesembuhan abah, apa yang tak bisa kulakukan?" Nah, sakalinya bapandir ai, "Aku banazar," jar sidin, "handak babini dua," jar sidin. Oh, jar nang bini, "Kanapa hanyar bapadah? Coba dari semalam, tinggal tunjuk handak yang mana." Lakas malingkah ka tapih, ambil baju handak tulak. Jar nang bini, "Hadangi hulu, aku maasahakan parang panjang hulu." Oh, jar nang laki, "Hagin napa?" "Aku basurah," jar sidin, "bila handak babini pulang, tinggal tunjuk. Artinya tunjukmu kutatak ditinggal." "Uma," jar nang laki ai, "amun tunjukku tatinggal, ding, sakit aku." Oh, jar nang bini, "Sakit talunjukmu nang tertinggal, tak sesakit aku yang kau tinggalkan." Itu di Indosiar aja aku nonton filmnya. Ha. Jadi, babuatlah apa nang disukai urang. Yang ketiga, kita jangan maharap kebaikan orang. Tapi yang keempat, kitalah berbuat baik dengan orang. Kita ya, di dalam kitab Hikam tuh, kada boleh maharap kepunyaan orang, tamak yang dicela. Ujar guru kami, kita bebelanja ka warung saja, ada niat kada bayar, mudahan kada bayar, gratis, itu tamak yang dicela. Makanya ulun nih ngalih bebelanja ka warung. Kenapa? Karena belanja di warung selalu gratis. Masuk ulun ke warung kopi gratis, handak dibayari kada mau. Masuk pulang ke warung kopi nang sautingnya, handak membayari sudah ada yang membayari. Masuk pulang ke warung nasi, nukar nasi kotak, mau bayar kada mau. Pindah ulun kada mau jua. Makan pulang kada mau jua dibayari. Singgah ke pasar iwak, menukar iwak senangin sampai tiga, handak dibayari kada mau jua. Nukar hundang, dibayari kada mau. Kamana haja ulun bebilanja, selalu kada bayar. Sampailah akhirnya ulun di Samarinda, di Kapi 121. Ulun minum di atas dengan Julak Atoy awan Acil Bayah. Tapi Acil Bayah tinggal, Julak Atoy haja. Minum di atas, sakalinya disiapkan segala makanan. Saya bilang, "Pian tesalah mija, kami kada ada minta makanan." Ujar sidin, "Bos menyuruh." Jar ulun, "Mana bosnya?" "Di rumah haja." Kenapa tahu, rupanya kamera mahadap ulun. Inya membuka CCTV, ternyata ada guru Afgan datang. Inilah yang ngalih jadi urang gagah ni, kemana-mana aja disyuting orang. Akhirnya datang bosnya, jangankan bayar, malah disangui pulang. Gratis pulang. Singgah ulun kemarin terbang bersama artis KDI, Irfan KDI dengan Ayulia. Inya maundang ulun acara di Kabupaten Puruk Cahu nih dengan anak nih ikut dengan saya. Inya betiga dengan manajernya. Sampai mendarat di Jakarta, ulun kada tahu siapa nama Irfan. Sakalinya Irfan artis KDI. Sakali betemu, "Kita ke sana, Guru," jar. "Ayu menunggu." Wah, jar ulun, Ayu Ting Ting kan nih. Sakalinya Ayulia, makan kami sama-sama sop Banjar di Palangkaraya. Mau bayar, sudah dibayarkan orang. Hari itu ku makan rame-rame dengan orang. Itu kalau bayar jutaan. Sakali handak kubayari, sudah tadahulu orang membayari. Kenapa? Aku memang balambat-lambat membayar memang. Sengaja balambat-lambat, kita dulu orang ai tarus. Ha, kemana aja selalu kada bayar. Makan lontong orari di sini. Ada lontong orari kalau, ha, handak bayar kada mau jua. Di mana saja saya makan kada mau bayar. Ulun coba kana bagamat masuk ke toko emas. Ha, jar ulun mudahan kada bayar di toko emas nih. Sakalinya bayar, kulir ai aku lagi. Cakanya kada bayar, aku dua kali sehari ke toko emas. Ha, pagi nukar kalung, patang nukar galang. Sakalinya bayar. Kita kada boleh maharap-harap kapunyaan orang. Apabila maharap-harap, tati harap. Ulun suah dah maharap-harap. Orang kan maundang dua malam tuh. Imbah magrib sabuting, imbah isya sauting. Yang imbah magrib ni habis batahlil, badoa, disurungi hidangan. Ada sup hayam panas, awan ikan nila basambal acar. Nyaman makan nasi panas, cuman handak batambah kaganangan, imbah isya masih ada sauting lagi. Maka yang imbah isya ni bos material dan perumahan. Kawa dibayangkan apa hidangannya. Jadi ulun kada batambah. Jar kawan ulun, "Napa kada batambah, Guru?" Saya bilang, "Ulun masih ada sauting lagi." "Ayu ha pian batambah." Kawan saya bahimat batambah. Tabalik-balik ikan nila tuh. Tatinggal karongkong cuman lagi. Ulun malihatakan haja. Sakali imbah isya tulak, habis tahlilan, habis badoa, yang keluar asli bubur kacang. Hih, menyesal aku. Caka tahu tadi betambah di sana. Kada boleh kita maharap-harap punya orang tuh, kada boleh. Makanya kita ini selalulah jangan maharap kepunyaan orang. Kalau inya rezeki kita sampai haja tuh. Mun kada rezeki kita di hadapan kada tamakan. Kami kan di pondok kami Al-Baqiyatus Shalihat tahun ni acara haul besar pas tanggal 2 Oktober. Jadi saya 1 Oktober harus berangkat pulang menuju ke Jambi liwat Berau. Berau Jakarta langsung ke Jambi. Jambi Kuala Tungkal datang malam, malam itu acara haul besar yang hadir 30 ribuan orang. Nanti siang begitu pula. Ulun ditugaskan mencari tempat istirahat para habaib dan para kiai, cari rumah besar, ada bos di situ. Nah, saya sengaja ke situ jam 11 siang, biar nanti habis berunding makan makan siang di warung. Sakalinya kada dibawa inya, sudah baampat kami tulak. Sakali habis barunding, handak bulikan dada tawaran makan di warung. Bagamat ai ulun kaluar, balambat-lambat manculup sandal, kaluku inya baubah pikiran. Kada jua, masuk ka mobil, panaskan mobil, padahal mobil panas tadahulu dah, mahadang-hadang kaluku berubah pikiran. Sakalinya kada jua, akhirnya bulikan kami, lamah limbai aku. Sampai di pasar, jar guru nang tatuha, kita makanan hulu di warung. Akhirnya ulun hiihakan ai, maka ulun membawa duit cuman 280.000, maka baampat mudahan cukup, pikir hati ulun. Sakalinya masuk ka warung, belum lagi diambilakannya, kawan nang seikung manelipon temannya, "Eh, Syekh, di mana?" "Di pasar, sini gabung kita makan," jar. Nah, jar ulun batambah pulang seikung. Sakali datang bukan seikung, batiga yang datang. Nah, jar ulun musibah ngini. Nang tadahulu baampat datang batiga, duit 280-annya. Akhirnya makan ai, maka lauk, masya Allah, ayam kampung nang hanyar basanga tu nah, ikan nang manyebarang piring, iwaknya nyebarang piring, seberang sana buntutnya, seberang sini kapalanya. Maka tiga piring ha pulang. Belum lagi hundang galah nang basapit. Iwak urang tu kada kawa dikibit, bila dikibit sah dah 80.000. Ulun badoa ai, mudahan jar ulun kawan kada basalira awan iwak nang manyeberang piring nih. Sakalinya dua tiga kali suap, cap ja ka situ. Nah, jar ulun 80.000. Habis hundang galah, tatinggal piring. Hayam kampung habis, tapaksa ulun maimbangi makan lauk gulai jingkol. Ditanya kawan, "Napa jar kawan kada makan hayam kah?" Jar ulun kada, ulun katuju jingkol dah. Padahal manahakan duit ni kaluku kada cukup. Kalau kada cukup bayar makan, rugilah. Masa orang segagah saya bayar makan kada cukup, apa kata dunia? Sungguh begini kan menjaga image jua, wibawa kan perlu dijaga. Sakalinya belum habis makanan, datang baampat pulang. Ada satu anggota dewan, ulun bawa begabung, gabung saja di sini makan bersama. Setelah sudah begabung makan bersama, itu bayarannya bisa jutaan. Tapi saya kada mau kalah, saya panggil pelayannya, saya bilang, "Hitungkan." Ujar anggota dewan, "Jangan guru," jar, "aku haja membayari." Jarku, "Jangan, hitungkan, yang ngajak makan kan ulun." "Kada," katanya, bilang dengan pelayannya, "Jangan hakun," jar. Pikir hati ulun, siapa yang bungul membayar ngini? Sah dah duit kada cukup, awak begaya cuman tiga kali tiga sama dengan sembilan, gaya dak gaya, yang penting penampilan. Nah, pada mana ada duit, bulik di situ menyesal saya. Caka tahu dibayariakannya, siapa yang bungul makan jingkol wara, handak ai jua memakan iwak nyeberang piring. Tapi nang ngaran kada rajaki kada bisa. Maka hidup jangan sedih hati. Kita orang baiman percaya setiap nang terjadi sudah kehendak Allah. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Yang kedua, penyebab dikhawatirkan iman diambil Allah karena kada pernah takut mati. Setiap kita ni kan bakal matian. Takdir kita orang hidup ni tiga. Pertama, al-insan minat turab. Manusia dijadikan Allah dari tanah. Apa yang kita ambil pelajaran dengan tanah? Tanah selalu berbuat kebaikan, sekalipun tanah setiap hari kana jajak orang, tanah setiap hari kana ludahi orang. Seberataan kita beludah ke tanah, dak ada orang beludah ke atas. Coba tarai ke atas, mun kada membulik ke muha seorang. Tanah setiap hari kana kencingi, bahkan sambil begawi di kabun behira ke tanah jua. Tapi hibatnya, behira bulan Rajab, bulan Sa'ban, tumbuh cabai. Kenapa? Karena nang behira tadi malam makan sambal, bijinya kada lanik. Jadi begitu behira keluar bibit cabai, sepakit dengan pupuknya. Apa kada luuh pohon cabai labat buahnya. Maka bila kita ke kabun orang, tetamu pohon cabai manyurangan, perlu dipertanyakan. Itu paling hasil orang behira ngintu. Artinya apa? Khairun nas anfa'uhum linnas. Kita ni menjadilah orang bermanfaat untuk orang lain. Mun kawa lajari anak orang baca Al-Quran, namanya manfaat untuk orang lain. Bila ada orang sumbangan lagi bulah masigit, masukakan duit nang paling halui, itu juga bermanfaat untuk orang lain. Kenapa? Karena kalau masjid dipakai, kan dapat pahala kita. Makanya kita berusaha jangan mati kecuali meninggalkan manfaat untuk orang lain. Coba kita lihat pohon pisang. Pisang tu nya kada mau mati mun kada bebuah. Tabang ha, paling seminggu bepucuk pulang. Tabang pulang, bepucuk ai pulang. Kabila pisang kada bepucuk? Bila sudah bebuah. Bila sudah bebuah, tabang ha, 2 tahun kada bepucuk lagi. Kenapa? Pisang puas sudah memberi manfaat untuk orang lain. Jangan kalah dengan pisang. Yang kedua, wa ala turab. Ditakdirkan Allah kita disuruh hidup di atas tanah, berjalan di atas tanah, berumah di atas tanah. Apa yang kita ambil pelajaran dengan tanah? Tanah selalu berada di bawah. Di mana tanah paling rendah, di situ banyak banyu datangan tergenang. Bila tanah tinggi, banyu kada mau tergenang. Hidup kalau kada handak kehilangan berkah, hiduplah merendah. Bila kita meninggi, maka berkah hilang. Maka itu, sehebat apapun kita, kada boleh merasa hebat, apalagi asli kada hebat. Kenapa? Karena hebatnya kita tidak terlepas kerja sama orang lain. Man tawadha'a rafa'ahullah. Siapa orang merendah diri, pangkat naik. Wa man takabbara wada'ahullah. Siapa nang sombong, pangkat diturunkan Allah. Nah, makanya kita nih dalam kitab Hidayatus Salikin, bertemu makhluk Allah selain manusia gin, kita kada lebih baik daripada mereka. Kenapa? Karena kita memandang kelebihannya. Bertemuan dengan hayam, kita kada lebih baik daripada hayam. Hayam tu dia punya kelebihan. Kalau kamarian anaknya diiritnya masuk ke kurungan, sehingga hayam dada pernah berkeliaran tengah malam. Suahlah kita tetamu di sini, ada anak hayam berkeliaran di tengah malam, di malam tahun baru, umpat membakar jagung di pinggir jalan, dah suah. Anak siapa yo yang begadang? Padahal nang disambut bukan tahun baru Hijriah, tahun baru siapa nang disambutnya? Tahan sampai jam 1 subuh kada sembahyang. Berarti kita kada lebih baik daripada hayam cara menjaga anak, kalah. Hayam dari berkeliaran tahun sini adalah anak hayam berkeliaran di malam tahun baru. Tidak ada. Di mana kita baiknya? Malu kita dengan Allah kalau kita merasa hebat. Bertemu dengan kucing, kita kada lebih baik dari kucing. Kucing kada pernah mengeluhnya. Suahlah melihat kucing mengeluh ke kucing tetangga di sebelah? Nang kita hanyar sawit murah mengeluh terus hidup. Diberi hujan mengeluh, belicak jalan ja. Dijulungi panas mengeluh jua, bedebu jalan. Orang mengeluh ni ngalih, dikasih hujan beharunum, dikasih panas beharunum. Coba lihat kucing, kada pernah mengeluh. Padahal diberi kepala ikan makannya, beri tulang ikan makannya, kada pernah protes. Kadang kita makan ditungguinya, pas kena giliran bakucup kepala ikan baung, kucing mahadangi pilit-pilit matanya. Ini ada harapan, jar kucing, makan nyaman, paling tidak lendir di kepala tertinggal lawan isangnya. Sakalinya ampunnya ai pemalarnya, cecerucup mangucup, habis taberubut isangnya, tertinggal kerongkong, terpaksa kucing buka suara, ngiau jar kucing, tinggali oi, jarnya. Tapi majikannya, pemalarnya habis dikucup tinggal kerongkong. Humbangakannya ke higa, dua kali kucing tajuramba manyasahi. Dimakannya tulang nyaman sapalah. Imbah makan datang pulangnya kepada majikannya mengucapkan terima kasih. Ngiau, jarnya. Terima kasih, jar kucing. Antara dua lah, kada ngiau, bebungulan, jar kucing bisa jua. Pemalar dihirego, jar kucing. Kada tahu pang kita bahasanya. Kucing tu kanaah. Kenapa kucing menerima apa adanya? Karena kucing tu ja pernah bercita-cita handak jadi orang hebat, tabulik ke kucing. Kucing ni berjalan dari pagi handak naik ke gunung sampai tengah hari kada sampai. Kada lawas mantipur burung tarabang sampai ke gunung. Mak, jar kucing, nyamannya jadi burung. Sakali tarabang sampai ke gunung. Lalu kucing berdoa, "Ya Allah, jadikanlah aku burung nyaman tarabang ke gunung." Karena kisah jadi, karena kalau kada jadi, kada jadi berkisah. Jadilah burung, sakalinya taliwat laju tarabang tatumbur gunung tagulung. Mak, jar kucing, kada nyaman jadi burung tatumbur gunung tagulung. Nyaman jadi gunung ha ditumbur kada bagarak. Ya Allah, jadikan aku gunung, jadikan Allah gunung. Sakalinya bantai hujan labat, kemudian tinggalam gunung. Ya Allah, jar kucing, kada nyaman jadi gunung, ya Allah, tinggalam kana banyu. Nyaman jadi banyu ha maulah orang lamas. Jadikan aku banyu, ya Allah, jadikan Allah banyu. Sakalinya pagi-pagi lalu sapi dua tiga langkah tabahira inya, maka sakali bahira semangkok ada. Ma, jar kucing, kada nyaman jadi sapi, jadi banyu, ya Allah, karena hirai sapi. Nyaman jadi sapi ha mahirai orang. Jadikan ulun sapi, ya Allah, jadikan Allah sapi. Sakalinya diikat bulunya, cucuk ka hidung 16 kali wahin sehari. Ma, jar kucing, kada nyaman jadi sapi, ya Allah, karena cucuk tali di hidung. Baik bius jadi tali ha manyucuki hidung orang. Jadikan pang aku tali, ya Allah, jadikan Allah tali. Sakalinya malam-malam kana igut tikus. Ya Allah, kada nyaman, jar kucing, jadi tali, kana iguti tikus. Nyaman jadi tikus maiguti diurang. Jadikanlah aku tikus, ya Allah. Sudah jadi tikus siang malam kana sasahi kucing. Ya Allah, bulikakan pulang ka kucing. Kita ni handak di mana kah, bersyukur aja hidup. Apang jangan pati mengeluh hidup. Berarti kita kada lebih hebat daripada kucing. Bertemu dengan orang gila, kita kada lebih hebat daripada orang gila. Orang gila ada punya kelebihan. Orang gila kada pernah saling mencaci. Pernah ada orang gila sana mencaci sini, nang gila sini caci sana? Kada pernah. Kenapa? Nya sadar diri sama pada gila. Kita ni nang kada sadar-sadar, merasa hebat terus, maka menyaci orang terus. Berarti kan kita kada lebih hebat daripada orang gila. Maka itu kita kada boleh merasa hebat. Tirulah tanah merendah diri. Yang terakhir, kita diciptakan Allah wa ila turab. Setelah hidup di permukaan tanah tahun baganti tahun, matian kita. Ujungnya ke mana? Masuk ke dalam tanah. Badiam di alam kubur selamanya, menunggu hari kiamat. Apa amalan supaya nyaman di alam kubur, selamat di alam kubur? Dalam kitab Nasaihul Ibad, amalannya ada tujuh macam. Yang ini akan disambung pada episode kapan-kapan. Hari pun taduh, banyak nah handak bulikan. Kalau ku labat pulang ja. Jadi ya, walaupun sedikit, mudah-mudahan ada manfaatnya sehingga kita dapat menjadikan Nabi sebagai uswatun hasanah, contoh tauladan yang baik dalam kehidupan. Amin Allahumma amin. Ini saja yang dapat ulun sampaikan. Lebih kurang banyak minta maaf. Akhirul kalam. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim.